banget sih, Kel. Apa? Sibuk banget. Lah gua mah orang sibuk. Cewek gak ora ada satu ge yang ngechat gitu ora ada ini. Nggak bagus satu ada mah. Lah lu cewek gua ora balas-balas ini. Ih, kemarin gue emang cewek gue pernah nandur di sawah no. Hah? Gua mau ketemuan kan baru jadi ini. Bener Bentrok. Bagus, gue tolak mah cewek jelek. Eh, sampai gede gua mah. Ini cal tuh cewek gua ngechat gua ora balas-balas. Lah chat mah ada ketemu gue kayak ada murah no, lagi promosi. Ini mah cewek gua no, lihat no cewek gua ngechat dia ora balas-balas. Iya, chat banyak kan lagi promosi di Martia ke rumah gua. Udah gua punya temen teh orang semenggah pisan ah. Cewek gua no, no, no. Gua ngechat dari tadi dari jam 7 sampai jam Isa ora balas-balas. Emang 70% promosi. Aduh, gua apa gimana nih gue ya? Ah, pergi dulu ah. Gua pergi dulu ah. Ya kemana Geng? Kalau lu gua mau santai. Gua bisa apa? Bodo amat. Eh, gue segala merat. Lah gue tinggal, dia kan tinggal sama siapa di sini ya? Ah, gue merat lagi ya. Gue merat, ini gue merat nenek-nenek uji permandi. Eh, gua mah main kemari, kopi ora, rokok ora. Lu main baru ini berapa menit udah hidup deh kopi. Kalau apa namanya tamu mah orang mau dikopiin, dirokokin. Ya, iyalah kemarin gua main ke rumah lu cuma disuguhin kopi hitam. Tahuan gua ora doyan banget emang kopi hitam. Orang doyan apa sih? Kopi gua dihabisin. Itu mah hilap kemarin gua. Kalau kopi gua nih belajar apa dan itu? Buruk lu mau gawean lu utang mulu. Mantap tuh, punya duit. Iya dah. Ngomong-ngomong itu tetangga sebelah bukannya janda. Ya, iya kayaknya mah ini lakinya udah orang pulang katanya 2 bulan. Boleh dilancongin itu. Kemarin nih gua ngeliat lagi dia mandi gua ngintip gitu. Buset ah, pampersnya. Buset dari mah. Ini janda yang ulah mana kan? Lah itu yang bikin dulu rumah lu. Buset, itu nenek-nenek dah. Ya buset, kata gua tuh janda yang bohai itu. Lu mah doyan sih sama nenek gitu. Kalau habis bohai nenek-nenek gua mau gombat terus. Bener lu udah. Terus ini Apa sih? Itu si Surti yang tetangga dekat rumah ini. Surti. Iya. Bekas bini si boleh ya? Ah, Iya, iya ya. Boleh emang ribet nih menikah gua tinggal. Tahu. Kalau rumah gua, saya punya kancangnya di rumah gua mah. Janda dong ngomongin belo ah. Mulut gua asem banget ini. Lah gulain apa biar manis? Butuh-butuh ah. Kalian diparein biar pahit. Mungkin segala asem mah tuh. Oh, pengen rokok dia yang asem gitu. Kan ngerokok lu. Iya. Lah tuh mau orang beli nih. Ini duit. Tapi duit mah gampang nih, ada nih, beli sebungkus ya. Bungkus. Iya. Ini duit lu kan. Iya, sisanya buat lu diambil. Beneran nih. Iya. Hah? Keberangkatan tuh sidang 2.000. Lah emang orang dapet itu. Buset, buru-buru rokok sebungkus sebatang jadi dipatahkan dulu sama di separo. Lah kemarin gua beli kuaci 2 bungkus. Ya bener-bener. Emang, ah, cuma beli rokok kayak. Gue dikasih duit 2.000. Udah beli utang warung gua. Ini, ini. Nah, ini nih. Beli setengah ke, sisanya pakai buat lu. Udah tuh. Buruan. Rokok apa nih? Rokok apa yang penting dapet setengah. Udah. Ya, Kemarin ya. yang udah rokok apa bagian udah. Ada sisanya pakai buat lu. Ya. Ada gue mau cewek, orang gue balas ini. Pusing banget, 1, 2, 3 gak ada yang balas pisan. Kalau begitu bini gue mau bercerai sama Surti. Anjak salah banget gue menaikkan dia. Punya temen blow on, gue balas chat, yang ada suruh di material chat. Ah, bisa mau sinain mah dasar blow on sama gue. Tuh, kan kata gue ya apa? Kalau disuruh-suruh lamanya cuma beli rokok ya. Mana aja mau beli rokok? Di depan sampai sekarang belum balik. Bener, mantap. Gua kabur ini duit gua. Gitu lagi, susulin dah. Gak ada belok nih kita. Sampai nangis. Bagaimana kalau gua nih? Ah. Perasaan gue pernah denger congoran ini bocah nih suaranya. Emang punya teman dia harus emang dia. Gua tempel dulu dah. Banget gitu mun teh padang ah. Di rokok balik suruh dikake. Oh, nggak betah mewek pinggir jalan. Ntar bawa londok. Iya, itu padang gua suruh beli rokok, setelah kembalian disuruh dipakai. Lah orang kalau suruh pakai beli gemplongnya bala-bala ke. Buru-buru mau dipakaikan ke gemplong ke gua ge kon susah. Mau Emang emang belum amat gua pergi dulu ah. Ada punya temen orang semenggah. Iya, punya temen gue orang semenggah. Orang mau bogel atuh gue lagi nangis begini diem-diemin atau beliin es krim atuh gua. Alah, punya temen orang enggak pisan gua mah beli rokok merat kemana mulu. Mulut udah asem begini ya. Gua bener sandak kalau disuruh-suruh. Dari dulu masih begitu we. Sih gue punya temen terus semoga pisan orang si nah ini udah si Santa. Nah, ini gue nanya cewek gue ada basket, gue tawarin di material. Santa tembak ke pojokan pinggir jalan. Pergi bawa londok dah. Mana ini ya? Ini mau kan. Oh, mah malam-malam jalan pagi mana sih? Lu lagi lu, Gel? Mau kemana sih? Buru-buru banget. Nyariin si Santa, gua nyuruh beli rokok jam segini belum balik. No, Santa ke pojokan ben no, pinggir jalan. Eh, buset, suruh beli rokok cuman ke pojokan di jalan. Lo tahu lu Santa masih nih harus pada semenggah temen no. Ada galakan Pak ya? Lah orang ini. Buset, macam-macam temen gue digalakin temen gue. Gue mau ngancom dulu. Ah. Ngancong temen nangis gue malah ngancong lu. Udah amat. Mana si Santa katanya nangis di pojokan sebelah sini. Nah, tuh bocah suaranya itu. Eh, buset, malah gepor di situ itu bocah. Buset, lu bener-bener tak suruh beli rokok malah ke pojokan di jalan. Lu gara ya. Ada yang galakin lu? Bilang sama gua, bilang. Ini tujuan penjuru kata kodok sama gua nih. Siapa yang galakin sih? Pukul lu yang galakin. Eh, kata gua tadi galakin lu nangis gue lu. Lu tadi gua disuruh beli rokok setengah kan ya? Tuh. Iya. Mau kembalian suruh dipakai. Gimana makanya? Eh, punya temen orang enggak pisan gua mah. Bloon teh bloon temen teh. Gua mah nyuruh make ge. Pakai buat lu buat beli makanan, jajanan, roti ge. Hah? Hahaha. Lu mau orang kata gua ge bloon dimakan dewe. Lu orang ngomong atuh. Coba jajan kudu diomongin bae. Bagaimana tuh ini kudu nangis? Udah asem. Baru dekil rokok apa yang dikantongin? Gak buat gua apaan ke rokok. Ini gua pojokan di sini. Gak bagian yang pakai deh, kemang lu itu ah. Jauh, gang, tega tuh ini lu. Udah pun kayaknya mah udah sebulan yang lalu kayaknya beli ya. Baru balik-balik. Lah juga itu dilancongin tuh. Eh, kemarin gua kesenggol bokong, bokong. Oh bener. Udah dong. Gimana makainya itu gitu. Belum. Belum. Ya, tadi udah katanya. Belum aku pencet ini kan. Ya. Gimana makainya? Set, ini punya temen orang senggah pisan gua mah. Bloon teh bloon temen teh. Gua mah nyuruh make ge, pakai buat lu buat beli makanan, jajanan, roti ge. Hah? Hahaha.